Agnipath scheme laga bhitor pra Nagaland laga army recruitment nimite online registration tu July 5 pra August 3 tak thakibo. Etu recruitment tu Bhagat Stadium, Rangapahar Military Station, Dimapur te September 7 pra September 23 tak thakibo. Naga political mamla tu Nagaland Assembly election 2023 naha agete samadhan anibole Nagaland Tribes Council pra India sorkar ke binti kurise. NTC pra atta tribal hohos pra consultative meeting te four point resolution adopt kura tu House pra support kurise. Ajikali laga generation laga youth khan poila forefathers khan laga niyom napauri kena thakibo nimite Niuland Area Students Union aru Niuland Area Sumi Totimi Hoho Totimi laga milai kena loka milai kena Nagaland Niuland Public Ground te Tuluni Festival manishe. Dimapur laga railway bazar te ekta anjan lash paise aro formalities khan sab khotom hoi kena lash ke post mortem examination aro identification nimite District Hospital Dimapur morgue te lui jaise. Kisim kisim departments khan majute bhal rishta banabole aro kam kura homoi te bhal ke ek saath kuribo nimite interdepartmental badminton tournament laga second edition Nagaland Legislative Assembly Multipurpose Hall te rakhibole ase. Ahi thaka Gujarat Assembly elections nimite Congress pra collective leadership under te larai kuribole Gujarat chunav laga task force log kuri kena kotha kuri samite faisla loise. Sab manu ke salam janai di ase aru Nagaland TV Nagamese Prime Time te swagat kuri ase. Ami Chipen Khung, etia khobor khan ami khan details pra sabo. Ami khan jania nishina Dimapur laga Sunrise Colony te litra chapra phela nimite bishi dangor kotha olai kena ase ajikali. Etu laga opor te Sunrise Colony Council pra National Green Tribunal ke tai khan laga mamla noile dikdari opor te chiti petition ekta likhise. Dimapur te chapra litra phela laga mamla to aro etu National Green Tribunal pra etu mamla to uthai kena ase. Jani paise colony manu khan jua 28 years pra dukh samna kuri kena ahi ase. NGT pra Nagaland Sorkar, Nagaland Pollution Control Board Chairman, Commissioner and Secretary Municipal Affairs Department, Dimapur Deputy Commissioner, Dimapur Municipal Council, Dimapur Municipal Council laga CEO aru New Waves Biofuels India Private Limited khan ke notice dishe 4 hapta majute jawab dibole. Ami khan etu jani paise Nagaland TV crew pra jai kena colony te kotha kura samay te colony manu khan pra tai khan laga dukh sukh aru ki dikdari samna kuri ase etu janai dishe. Ami khan manu khan laga awaz to aru kahani to bhal pra jani lobo. National Green Tribunal pra Sunrise Colony Dimapur te litra chapra jama kura mamla to uthai kena ase. Nagaland Sorkar aru dusra choita respondents laga jawab mangi ase mamla opor te. Sunrise Colony manu khan jua 28 years pra bishi dukh te thaki kena ahi ase. Litra chapra khan bhalke manage nakure koi kena colony manu khan koi ase. Dimapur laga Sunrise Colony te litra chapra jama kura jaga to 1994 pra suru kuri kena chuli ase. Colony manu khan to bishi dikdari samna kura nimite bishi bar andolan kurishe. Aru mamla to Guwahati High Court laga Kohima bench te bi larai kurishe. Etia National Green Tribunal Kolkata pra Nagaland Sorkar, Nagaland Pollution Control Board Chairman, Commissioner and Secretary, Municipal Affairs Department, Dimapur Deputy Commissioner, Dimapur Municipal Council, Dimapur Municipal Council Chief Executive Officer, aru New Waves Biofuels India Private Limited ke notice di kena ase, aru 4 hapta bhitor te jawab dibole mangishe. Colony manu khan koa hisab te litra chapra khan bhalke nasa ekla nohoi, hoile bi mati khundi kena bhitor te bi litra bishi dabai kena ase. Etia ami khan juntu yate ahi ase, Dimapur laga letera ase. Apuni laga ghor, moi laga ghor laga jharu mara laga ahi kena ase etu. Etia apuni suku para dikhibo. Aro ami khan daily yate tu ami khan medicine kuri ase. Ami khan yate dawai phela ase. Apuni nijer yate khara ase, apuni gun pai ase na nai? Ekta flies bi nai yate. Acha, gon tu moi pai ase, sir. Mane moi tu na pa nai tu. India te khali Dimapur laga dumping nohoi. Nagaland te khali Dimapur laga dumping nohoi. All India te iman pahar, pahar, pahar hoi kena ase. Kile khali Dimapur te important di ase? Etu la ki laga case ase? Hoile bi public pura etu jula mana kura pura moi khan dump kuri ase. Dump kuri ase hoile bi ami khan medicine kuri kena ami khan etu ke treatment kuri na rakhi ase. Etu khundi kena ulaile bi mati ulai yate. Mati under te thaka pani ganda hua nimite gao te kisim kisim bimar ulai ase. Colony manu khan makhi, machor aru kun biya hua nimite thakibole dukh pai ase. Colony manu khan sapha kha pani, free medicine aru free health checkup mang kuri ase. Sunrise Colony aru osor jaga te thaka manu khan janaise, Dimapur Municipal Council pra letera chapra khan bhalke manage nakura nimite tai khan bishi dukh pai ase. Kha pani bi sab ganda hoi jaise aru etu nimite poisoning, suku, chamra aru lungs aru kisim kisim bimar bishi dhuri ase manu khan. Manu khan aru janaise, letera chapra jama kura jaga te bhal pra dawai khan nachula nimite makhi, machor aru kun toh bishi dukh pai ase. Etu saath saath manu khan pra bi National Green Tribunal ke petition te binti kurise, tai khan nimite sapha kha pani, free health checkup aru free dawai khan dibole. Dumping la toh first toh etu hawa, etu makhi aru muchur, etu toh nokobi, din rati nai. Kamra kamuribo, makhi khan khalwa te bi mon bishi dukh pa boha ase etu toh na. Aro ete problem toh enika ase, mainly tai khan bhal pra hygienic pra bi maintain nakura, etu first problem toh etu ase. Kila mane etu tai khan hygienic pra maintain nakura toh makhi khan ulai. And hawa khan enika mara toh ami khan lowo napara la, gun enika lowo napara la hawa enika mare. Plus, etu khan pra bi, like, ami khan kole na jana la diseases khan, ki ki khan bi etu khan pra bi hobo pare. Hoi, tai khan ketiaba tu maintain kore hoile, tai khan maintain kura la amount toh etu ami khan ki 100% etu ulabole tai khan enika la try kura bi ami khan la suku pra bi dikha nai. Hoi, nam karne toh kuri ase, enika kuri ase, etu ami khan bi ketiaba ketiaba dikhe. Bishi bar andolan kuri kena ahise letera chapra khan bhalke manage nakura nimite. Manu khan letera chapra jama kura jaga toh dusra jaga te hatabole mang kuri ase. Colony manu khan janaise, letera chapra bhalke manage nakura nimite colony laga women's organization pra bi andolan kurise. Hoile bi itia tak etu mamla opor te eku bhal hal ula nai. Manu khan pra National Green Tribunal ke anurodh kurise, tai khan laga dukh sukh buji kena juldi pra kadam uthabi aru letera chapra jama kura jaga toh dusra jaga te hatabole. Koi ase etu High Court te ase, Delhi te koina. To etu karne fight bi kura ase, poisa bi utha ase, dui bar, tin bar. Etu fight karne na. Aro kina hobo? Eta aro uthabole ase poisa. Ami khan puila bi agitation ekbar tu uthise, etu women wings pra. Aro etu time te tai khan bitor te ki kotha koina, kinika hoina solve kurise etu exactly najane. Hoile ekbar enika utha toh etu relocate kuribo lage, aro tai khan main tu hygienic eku nai. 100% tai khan eku care kura nai. Etu agitation shuru hoise, tai khan etu time te wall bi olop solop uthai ase. Aro etu ami khan la opinion aro ami khan pra etu request kuribo mon tu, morom pra etu as soon as possible etu morom pra etu jaga toh relocate kuri dibi. Aro nohoile toh etu concern department khan pra etu kinika tai khan kinika kurile bhal hobo, etu tai khan pra ami khan public khan bhal hobole nimite tai khan pra morom pra etu toh bia bhal toh sai dibi na kobole mon jai moi toh. Etia Green Tribunal tak etu ke uthai ne state government aro alag DMC etu khan ke aro Nagaland Pollution Control Board laga chairman ke bi question kuri ne statement tu tahan laga para wise statement tu di dibi koi ne etu la upor te kinka ase, kinka kuri ne ase, kuri ne dibi koi ne ase. Aro Green Tribunal pra koi thaka tu tahan etu ke relocate kura laga upor te bi question kuri kena ase. Tahan etu ke aro relocate kurise koile bi kuntu jaga te loi kena jabo, civilization manu khan thaka laga bi dur pra rakhi kene aro without harming the environment kuri kene bi etu rakhibo lage koi kena ase. Etu mamla toh bishi dangor ase. Sunrise Colony Council pra petition te National Green Tribunal ke binti kurise, satta respondents khilaf environment biya kura nimite Rules 2000, Rules 2016, Indian Penal Code, Environment Protection Act aru dusra acts under te criminal proceedings lagabole. Samay pra janibo National Green Tribunal pra kinika kadam uthabo aru respondents khan ki zimidari uthai kena mamla laga halat to bhal kuribo. Reporter Musharraf Ali logote video journalist Chua Chinglung Phom, News Desk, Nagaland TV. Nagaland Tribes Council pra India sorkar ke binti kurise Naga political mamla to Nagaland Assembly election 2023 nahoa agote samadhan ani dibi koi kena. NTC aru atta tribal hohos pra consultative meeting te four point resolution adopt kura nishina aru Naga political groups laga ki ki meeting thakile bi Naga tribal organizations aru 14 tribe ek saath attend kuribo koa opor te bi House pra resolution to support kurise. Aru ketia bi tribe wise hisab te alag alag meeting nalobo koise. House pra faisla loise ekta peaceful rally bi rakhibo koi kena mang juldi pra kuribo nimite. Nagaland People's Action Committee, kuntu tribal aru civil society organizations pra June 21 Nagaland Gaon Burahs Federation initiative under te banaise, tai khan ke House pra to pura mudut kuribo koise. House pra etu bi faisla loise, constituent tribes kun khan ke council members laga mudut pa nai, tai khan ke bi 15 July 2022 naho agote pura mudut aru takat dibo koise. Nagaland sorkar pra Peren aru Chümoukedima district laga mati nimite, boundary nimite cabinet te faisla loa opor te khushi napa dekhabole karne 8 July 2022 9 baji bhitor te tai khan sorkar opor te andolan jabole Nagaland Zeliang People's Organization pra Peren laga sub janta khan ke mati kena ase. Organization pra sub Peren laga civil society organizations khan ke jama kuri kena members khan ke Jalukie Town auto stand te jama kuri thakibole janaise. Etu andolan ja to Peren Deputy Commissioner laga hat pra Chief Minister Rio ke memorandum di kena kotha kuribo koi kena janaise. Agnipath Yojana under te army recruitment to Nagaland laga sub districts te Bhagat Stadium, Rangapahar Military Station, Dimapur pra lobole ase. Recruitment to September 7 pra loi kena September 23 tak hobo. Candidates karne online registration to July 5 pra August 3 tak thakibo. Recruitment rally te hesa lobole online registration kuribo lage koi kena janaise. Candidates khan ke ketia ahibole lage, etu tu admit card hisab te pra 10 din age te janai dibo. Etu saal laga recruitment te sorkar pra 2 saal laga saal to relaxation bi di kena ase. Yojana laga eligibility criteria aro jankari nimite sabole website bi di kena ase sorkar pra. Nagaland laga Inter-Departmental Badminton Tournament laga second edition to 22 aro 23 July 2022 te khilibole ase Nagaland Legislative Assembly Multipurpose Hall te. Etu tournament opor te Deputy Commissioner Kohima Shanavas C janaise, etu saal to charta categories te thakibo matches khan. Ekta department pra men's doubles laga duita team, women's doubles laga ekta team, mixed doubles laga ekta team aro 50 plus legislators aro retirees khan nimite hobo. DC aro janaise tournament rakha laga asol maksad to kisim kisim departments khan majote bhal rishta banabole aro kam kura homoi te bhal ke ek saath modot kuri kena kam khan kuribo nimite ase. DC aro janaise winners khan cash prize rupees 15,000 pabo aro runner up khan rupees 10,000 pabo. DC Shanavas C pra aro janaise entry fee to khali rupees 1000 hi ase aro form submission laga akhri din to July 13 te hobo. Etu bi jani paise Minister for Higher Education and Tribal Affairs Temjen Imna Along khas meheman thakibo tournament khulai dia din te. We are going for the second edition Inter-Department Badminton Tournament Kohima 2022, which is scheduled on 22 and 23 July 2022. And we'll have four categories this time. men's doubles. So we are requesting the departments to send two teams from each department, men's doubles. Then women's doubles, one team from each department. Mixed doubles, one team from each department. And we have a fourth category for 50 plus legislators and retirees. And from each category, the winner will get rupees 15,000 and the runner-up will get rupees 10,000 for each category. And the entry fee last year we had kept 2,000 per team. So this time we have reduced it to 1,000 per team. And the last date of form submission is 13 July 2022. So these are the details. So like I mentioned last year, the purpose of this tournament is to create a camaraderie among various departments to ensure that we all work in coordination, not in silos, because the convergence of the various departments is needed in every district, even in the state capital, so that various schemes and programs under the government is implemented successfully. So towards this, in a very friendly atmosphere, we want to have this tournament so that the departments come, they play, and they talk business and get something beneficial for the state also. So on behalf of the Inter-Department Badminton Club Kohima, I encourage all the departments, including the directorates and the headquarters and all, to send their teams and participate in this tournament for 22-23 July 2022. So created a lot of friends, like we know each other when we play and when we meet people, we know each other well. So later, Phomching Area Students Union pra Phomching headquarter te Sub Divisional Officer Civil nathaka upor te mon dukh janaise. Joa 2 saal adha pra etu post to khali hoi kena ase. May 2nd te union pra tai khan laga dukh upor te sai dibi koi kena Nagaland Commissioner ke chithi likhise. Kintu itia tak eku jawab aha nai. Phomching headquarter to international border aru Arunachal Pradesh logote interstate boundary ase. Law aru order situation to ketia bi ulabo pare aru inika thik thak officer nathaka to thik nohoi. Manu khan office kam te bishi dukh samna kuri ase koi kena khobor jani paise. Etu opor te union pra Pradesh sorkar ke jaldi Phomching headquarter te full time SDO Civil deploy kuri dibi koi kena anurodh kurise. Jodi enika kura nai koile aha din te kiba kibi hoile bi sorkar hi zimmedari hobo koi kena janaise. Dimapur laga railway bazar te aji ekta anjan lash paise. Lash to mota 50 years nishina hobo. Aru tai green t-shirt aru grey half pant lagai kena thakise. Mura manu to juli nai aru tai laga skin color bi brown thakise. Aru tai laga height to 5.5 inches nishina hobo. Formalities khan sab khotom hoi kena lash ke District Hospital Dimapur laga morgue te post mortem examination nimite pathai dise. Khandan manu pra lash lobole nohoile jankari karne GRPS Dimapur laga officer in charge ke 7085 055 021 te contact kuribole janaise. Niuland Area Students Union aro Niuland Area Sumi Totimi Loka milai kena Niuland Public Ground te Tuesday din Thuluni Festival manishe. Etu program te Niuland te thaka bosti alag alag pra ahi kena hesa loishe aro student president pra janaishe tai khan etu program ayojan kura laga asol maksad to ajikali laga zamana bacha khan ke puila forefathers khan laga niyom aro sanskriti khan sikhabole aro etu niyom khan to napahori kena thakibo nimite ase koi kena janaishe. Programs te indigenous local games khan khilishe aro morangs khan bi thakishe. Aro etu tu khali Sumi jati ekla nimite nohoi kena Niuland te thaka jati kiman ase sob nimite thakishe. Agricultural Production laga Commissioner Kikheto Sema pra program te kotha patia samay te janaishe, ajikali laga chokra jawan khan noile jawan chokra chokri khan to tai khan pra agriculture to practice nakura hoishe hoile bi jawan khan school aro colleges te naja khan to kisan kam kura toh shuru kuribole lage koi kena anurodh kurise. Aru etu sat sat youth khan kun puri ase, tai khan ke bi mon di kena kitab puribi koi kena janai jaise. Tuluni toh mani thakibole lage koi kena aru sob manu ke anurodh kurise. Youth khan ke koa tu hoile kheti bi nokura hoise, kheti najai kena how can we celebrate Tuluni? Itu karne kheti tu kuribo lage na. Poila kheti nokurile ami khan value, our tradition, our value tu sob hari jabo. So in order to protect it, in order to preserve it, baba ama ki kore, hoi, officer hoa khan, educated, bahar te thaka khan, nohoile bi bosti te thaka khan tu, ji hoile bi kheti tu kuribo lage na. Even for that matter, pura khan, student khan bi dukh kuri kena, puri kena Tuluni hobo lage. Then that is followed by celebration of Ahuna. Ahuna means harvest, which is celebrated in the month of November. To Tuluni nohoile kinka harvest hobo? Dukh nohoile kinka harvest hobo? So you have to work hard. When it is dark, you see the star. Hoi ne nohoi? So you have to invest your labor, your time. Itu ami, I have shared with my people. Our main aims and objective behind this program itu thaka tu ami khan la culture, ami khan la forefathers khan pra ki preserve kuri kena ai thaka tu, itu generation karne ekla nohoi kena upcoming generation karne bi ami khan la culture, ami khan la theme te likha nishina, our culture, our identity. Ami khan la culture he ami khan la identity ase. Ami khan Sumi karne ekla nohoi, hoile bi ki ki tribe thakile bi, caste thakile bi, nijor la culture ba nijor la identity ase. Itu karne itu tu ami khan la generation khan bishi manu khan, youth khan itu pahori ase. Itu karne in order to preserve that, not only for us but for the upcoming generation. Dimapur shehar laga Duncan Basti te Monday rati te chor ekta pra Urban Primary Health Care Center pra saman khan chor kurise koi kena khobor paise. Kintu etu chor kura laga jankari toh aji phujor 8 baji nishina te caretaker pra janaise. UPHC aru police pra khobor dia hisab te chor hua saman khan toh ekta television set, ekta inverter, duita battery, tablet, medicines aru alag saman dam toh 45 pra 50,000 nishina kimat chor kurise. Khobor hisab te etu bi jani paise, police aru medical department khan bhal pra ginti kura nai saman ki ki khan hari kena ase etia tak. Nagaland Police Forensic Team pra koshish kuri ase fingerprints traces khan pra information pai kena chor ke dhuribo paribo koina. Ki chor kurise, kenka hoise etu kobo paribo? Oh, acha. Moi aji phijor te etia office khulibole ahisile. Etu chor khan pra etu moikhan la center te na, etu tala bhangai na thakishe. Tala etu bhangai na thakishe, to moi to saisile moikhan la saman to TV khan, inverter, etu tablet khan sob chor kurina loi jaise. Etu. Apni kiman baji nisna sai ase? Moi aji 8:30, 8:30 center ponchishile moikhan na. Khali etu TV aro tablet etu khan na hoi kene, inverter na hoi kene, alag kiba khan hoise aro? Alag tu etia tu saman sa nai na. Etia tu moikhan chua nai, etu police khan pra sa ase. Etu karne moikhan saman tu kinka kiman chor kurise etu tu najane. Hoile bi etia jania tu moikhan tu bahar te inverter na, inverter, tablet aro TV. Hoi, hoi. Takhan tu moikhan la etu pharmacy te ghushibole koshish kurise, hoile tala to bhangabole napara karne takhan upor te pra ghushise na. Aru office te bi takhan to tala to nabhangai na upor te pra ghushise. Aru store room to takhan to tala to bhangai dise. Ena kurina saman to uthai loise. Tai khan according to the Noklak Superintendent of Police Office te painting competition students khan nimite aru capacity building program, anti human trafficking unit aru dusra stakeholders khan karne thakishe. Program to SRCW Noklak Police aru TSG aru Tuensang TLSA pra mili kena ayojan kurishe. National Commission for Women aru Nagaland State Commission for Women laga modot loi kena. Etu program te Noklak SP Dr. Pritpal Kaur pra Immoral Trafficking Prevention Act 1956 aru Juvenile Justice Act 2015 opor te bhal pra jankari dishe. Etu hi nohoi kena Dr. Pritpal Kaur pra Right to Education Act 2009 to implement kuribole koshish koishe aro sob manu hat milai kena youth khan ke thik rasta te loi kena birabole anurodh kurishe. Dr. Pritpal Kaur pra cyber fraud, phishing, sextortion aro ajikali cyber laga istimal kuri kena exploitation chuli thaka opor te bi kotha kurishe. Program te koa nishina painting competition bi thakishe, Holy Angels School students khan karne Tsuchang pra first prize paishe, second prize to Chao aro Thangpong M pra third prize paishe. Etu hi nohoi kena program te legal procedures khan opor te jankari dia pamphlets khan bi bhag kurishe aro etu pamphlets to Khiamniungan bhasha te likhi kena thakishe. Directorate of Horticulture Department R Elithing Lotha pra Nagaland laga potential aro prospects spices sector opor te kotha koishe aro tai janaishe Nagaland to high transportation cost, processing units aro poor marketing facilities te napuncha dikdari samna kuri ase. Etu kotha to International Buyer Seller Meet and Spices Conclave North Eastern Region Guwahati te loishe aro Spice Board of India pra ayojan kurishe. Lotha aro janaishe alag dikdari khan tu natural calamities pra crop biya kuri dia, buka pra khai dia, aro crop yield kamai dia, proper packaging, labeling aro branding facilities te lack kuri thaka khan ase koi kena janaishe. Lotha etu bi janaishe processing units, post harvest infrastructures lagi ase spices production dangor kuribole. Large cardamom production decline hua to planting material te suckers chula karan aro sorkar pra production to barhabo nimite seedling plantation noile seedling planting materials guidelines initiate kura nimite ase koishe. International Buyer Seller Meet and Spices Conclave for North Eastern Region te duita Naga maiki Avonio Vero aro Dosheli Sema ke Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Large Cardamom Productivity Recipients Award dishe. Nagaland Taekwondo team pra 18 medals jitishe Open India Kukkiwon Dispatched Master Championship te. Kuntu Titapor Dojang Taekwondo Academy, Rajiv Gandhi Stadium, Jorhat, Assam te pra ayojan kura laga to. Nagaland team to overall group placing the third place te ahishe. Atta gold, choita silver aro charta bronze medals jiti kena. 20ta khilari pra hissa loishe. State Taekwondo coach Visabiu Besei aro State Taekwondo manager Kritio milai kena. Besei pra tai laga khushi janaishe championship laga results jani kena aro talented khilari khan ke special training dibi koishe international khel khilibole. Kile koile inika pra hi khilari khan professional player hobo. Department of Youth Resource and Sports ke acknowledge kurishe tai laga players khan ke moka dia nimite. National Awards for Teachers nimite online self nomination date to July 10 tak extend kuri dishe. Etu opor te Pradesh laga Directorate of School Education pra teachers kun education laga quality bhal kuribole tai khan mon dishe aro kun teacher students khan laga jivan bhal kuri ahishe tai khan ke last date nabuja agote self nominate kuribi koishe. Etu opor aro bhal jankari nimite web portal te jai kena sabole janai dishe. Manipur Noney District landslide laga death toll to 47 te uthishe aro 14 manu itia tak gayab hoi kena bisari ase. Jua 24 ghanta te panchta lash aro paishe aro panchta te tinta to Vengara Sai Construction laga staff khan thakishe. Ekta to TA personnel aro ekta to railway te kam kura manu thakishe. Official report hisab te landslide aha homoi 79 manu ke affect hoise aru tate para 47 lash to etia tak pai kena ase. 18 manu to zinda para bachai loise aru 14 manu etia bi gayab hoi kena bisari ase. Water Resource and Relief and Disaster Management Minister Awangbou Newmai koise search operation etia tak chuli ase aru lash sab napa tak tai khan bisari thakibo. Awangbou para Makhoam te thaka victim laga khandan manu khan sab ke log paise aru sorkar laga modot lagile pura modot dibo koi kena kotha dise. Newmai para rescue operation ja homoi sob manu logote para cooperation aru support mangise. Sikkim te Nairobi flies pra bhoi aru chinta phelai ase. Officials pra Tuesday din janaise East Sikkim te Engineering College laga 100 students nishina biya pra skin infections hoise Nairobi flies logote laga lagi hua pichete. Khobor pa hisab te ekta student to hat te surgery bi kurise flies ke lagia pichete. Officials pra janaise Nairobi flies khan to nakate hoilebi choile tai khan potent acidic substance chari kena chamra ke chulai de. Flies khan ke nachoi kena aste pra hawa mari kena urai dibole janaise officials pra. Aru jun jaga te flies lagise sapun aru pani pra bhal ke thula bole janai dise. College administration janaise infected students khan dawai loi kena etia bhal hoi ase. Campus te bi dawai khan phelai ase flies khan ke hatabo nimite. Nairobi flies khan to breeding grounds aru kha loa khan bisari kena ahi ase aru Sikkim jaga te pra ula laga nohoi koi kena bi janaise. Aru tai khan sabji aru pest khan khai. Prime Minister Narendra Modi etu July 7 te tai laga Lok Sabha constituency Varanasi te jabole ase. Modi Varanasi te ja homoi te kishim kishim developmental initiatives khan khulai dibo aru foundation stones khan bi uthai dibo. Etu initiatives khan to 1800 crore kimat laga ase aru etu to infrastructure khan bhal kuribo upor te ase. PM to Akshay Patra Midday Meal Kitchen, LT College Varanasi te thaka ke bi khulai dibo. Vice Presidential election nimite Tuesday pra nomination suru hoise aru akhri date to 19 te hobole ase. July 20 te nomination papers khan scrutinize kuribo aru candidature withdrawal laga akhri din to July 22nd te hobo. Vice President nimite election to August 6 te hobo aru etu election te khali parliamentarian logote nominate hoi kena thaka khan hi vote kuribo paribo. Vice President M Venkaiah Naidu laga samay to August 10 te khotom hobo aru tai laga jaga te aha pra Upper House laga chairperson bi hobo. Maharashtra Bharatiya Janata Party leaders pra Monday rati te party leader aru Deputy Chief Minister Devendra Fadnavis laga residence pra party core committee meeting ekta loise. Meeting te Union Minister Piyush Goyal aru CT Ravi bi meeting te shamil thakise. Pradesh laga party leader Girish Mahajan pra meeting to presidential poll opor te loise koise. Kintu July 14 te presidential candidate Droupadi Murmu pra Pradesh te ahibo koi thaka nimite aru cabinet pra bara kuribole laga kotha kuria nai koise. Congress pra ahi thaka Gujarat Assembly elections to collective leadership under te larai kuribole faisla loise Monday din. Party laga faisla to Gujarat chunav laga task force log kuri kena kotha kura samay te hoise. Gujarat Congress in charge Raghu Sharma koise party to collective leadership under te larai kuribo aru results ula pichete Chief Minister laga candidate to chunibo. Party pra aru BJP laga 27 years aru Congress laga 27 years sorkar chola to milai sabo aru kun hi bishi bhal kam kurise janta khan ke dikhai dibo koise. Aam Aadmi Party opor te koise, Aam Aadmi Party to Punjab te sorkar banai kena kunba moina pichete Chief Minister Bhagwant Mann laga Sangrur Lok Sabha seat tak bi harise. Manu khan Aam Aadmi Party opor te bharosa kumti hoi ase aru hari ase koi kena Congress pra janaise. Gujarat Assembly Elections 2022 sal khotom nohoa agote tai khan etu hobole ase koi kena khobor pai ase. Noklak SP office te painting competition aro capacity building program ayojan kura te alag alag opor kotha khan bi kurishe. Aro Noklak SDO Civil Phuniang pra tai laga keynote te koishe, bacha khan opor trafficking kuria rukhabole toh society te sob manu laga zimidari ase. Aro sob mili kena etu rukhabole kam kuribo lage. Noklak SDPO Sangting pra bi Noklak District Executive Force te Anti Human Trafficking Unit khan ke kure etu ki kure etu opor te jankari dishe. Tai pra case studies aro social media khan ulta pra istemal kura khan nishina modus operandi opor te bi kotha khan kurishe. Etu hi nohoi kena tai pra Noklak Police laga CUG members khan ke madad mang kuribole toh ketia bi contact kuribole pare koi kena janaishe. Tai pra CUG members laga numbers aro Call Your Cop app nimite QR scan code thaka poster boards bi district laga alag alag jaga te lagai kena dekhaishe. Advisor Yamlong Chaba pra Immoral Trafficking, ACR, POCSO Act aro etia alag alag human trafficking nimite response system khan opor te kotha kurishe. Etu alag alag mamla khan opor kotha kuria opor te Konyak Students Union President Sangchiu pra koishe, bacha khan ke child labour karne napathabole lage. Etu kuria opor drug abuse aro dusra ulta pulta kuria khan ke bi sabole lagi jai. Etu nimite bacha khan ke labour karne napathai kena district te education bhal kuribole lage koishe. Kunuba din agere Supreme Court laga duita judges Surya Kant aro JB Pardiwala pra pura desh te shanti bia hoi kena thaka toh Nupur Sharma laga zimidari ase koa opor te 15 ex judges, 77 former bureaucrats aro 25 armed forces laga retired officers pra ninda kurishe kotha ke. Ekta chiti te 117 signatories pra janaishe, judges laga kotha toh Udaipur te Kanhaiya Lal ke hatia kura katil khan ke dosh nadia nishina ase. Signatories khan aro janaishe Justice Surya Kant aro Justice JB Pardiwala laga kotha toh kanun laga niyom hisab te nohoi. Tai khan aro janaishe Sharma ke judiciary laga hak nadia nimite preamble aro Indian Constitution laga atma opor te khushi napai manu khan. Signatories khan laga chiti opor te Justice J Pardiwala koishe, judges khan ke tai khan laga judgments opor te hamla kura pra bishi khatara halat ulabo. Central Board of Secondary Education laga class 10 result 2022 ulabole thaka toh July 13 te postpone kuri dishe. Aru class 12 laga toh July 5 te postpone kuri dishe. Students khan class 10 result 2022 toh cbseresults.nic.in aru results.gov.in websites te sabole paribo koi kena bi janai dishe. Students khan CBSE class 10 scorecard toh nutun exam tab Pariksha Sangam pra bi download kuribo paribo koi kena janaishe. Congress leader Rahul Gandhi pra Monday din Karnataka BJP pra corruption chulai thaki ase koi kena accuse kurishe aru Pradesh te police recruitment scam laga thik thak jankari kuribole nimite Chief Minister Basavaraj Bommai ke office pra hatai dibi koi kena mang kurishe. Tai pra kile Prime Minister pra itia bi Bommai opor eku kadam lua nai koi kena bi hudishe, kintu Modi pra hodai tai laga watch te corruption hatabole nimite koa thaka opor sawal hudishe. Gandhi pra Karnataka te police sub inspectors laga irregular recruitment opor te kotha kurishe aru jobs bikri kuri thaka pra bishi youth khan laga sapna bi mitai di ase koishe. Karnataka sorkar pra Monday din IPS officer Amrit Paul ke suspend kurishe. CID pra PSI recruitment scam case te tai laga hat thaka pra tai ke giraftar kura piche te. Former Bengaluru Urban DC IAS officer J Manjunath bi Karnataka sorkar pra tai ke suspend kurishe, Anti Corruption Bureau pra bribery case te tai ke giraftar kura nimite. Manjunath ke Bengaluru Urban District laga Deputy Commissioner laga post te transfer hua 4 din piche te ACB pra tai ke giraftar kurise. Delhi Police pra Shahdara jaga pra charjun manu ke fake income tax officials hoi kena raid mara opor te giraftar kurise. Police pra giraftar kuri kena thaka manu khan laga naam toh Gurjant Singh, 31 year old, Navjot Singh, 30 year old, Satpal Singh, 28, aru Gurpreet, 30 year old khan ase. Delhi Police pra koise, PCR te call aise aru janaise kunba income tax officials khan police naloi kena raid mari ase Shahdara jaga te. Etu jankari pa piche te police pra janch kuri kena charjun ke giraftar kurise. Fake income tax officials khan sab milai kena 15 jun nishina thakise. Etu majo te maiki khan bi thakise koi kena police janaise. Fake income tax officials pra ghor ekta te khushi kena ghor manu khan laga sab phone loi loise aru raid marise. Ghor te raid mara manu khan pra janise, fake officials khan pra ekta bag, ekta suna laga saman aru 15,000 poisa bi loi kena jaise. Janch kura homoi te police pra ekta Anti Corruption Foundation of India laga ID card aru ekta Bolero dhurise. Delhi Police pra case toh 395, 451, 170, 465, 471, 342 aru 120B of Indian Penal Code under te darj kuri kena ase. Naam thaka Vastu Shastra guide Chandra Shekhar Guruji ke aji din te duita kalatkar jaku pra hamla kuri kena Guruji ke spot te murai dise. Aru etu hatia kura khobor etia pura desh laga social media te pheli ase. Chandra Shekhar toh President Hotel Unkal Hubballi te rukhi thaka samay te etu hadsa hoise. Hoile bi kun manu pra bi bacha nai koi kena jani paise. Guruji laga lash toh post mortem examination karne loi jai kena ase KIMS Hubballi te. Guruji ke murai dia nimite Home Minister Araga Gyanendra pra Hubballi Commissioner Lapuram ke murder case opor te pura report mangise aru khuni khan ke juldi pra juldi dhuribi koise. Police etia bi janch nimite CCTV footage khan check kuri ase aru hotel staff khan logote puchtach khan bi kuri ase. Bharatiya Janata Party leader Nupur Sharma pra Prophet Muhammad ke badnam kura piche te June 3 te Kanpur te hadsa ula te asol doshi ke dhurise Tuesday din Uttar Pradesh Police pra. Asol doshi Haji Wazi toh Lucknow te Amausi Airport osor pra giraftar kurise bolabole koshish kura samay te. Aru tai ke hadsa fund kura opor te doshi dise. Haji Wazi laga sabse dangor chokra Abdur Rahman ke bi jail te pathai dise Monday din. Wazi ke loi kena etia tak 61 manu ke giraftar kurise Kanpur hadsa te. Tai ke Kanpur te loi jaise aru huda hudi kuri kena kadam uthabo adalat hukum hisab te. Haji Wazi laga upor te aru dusra charta criminal cases bi ase. Special Investigation Team pra poila bi non-bailable warrant loise Metropolitan Magistrate 6 Court te Wazi aru dusra 18 manu khilaf. Police khan aru janch khan kuri ase. Hanumangarh Police Station pra Monday te panchta manu ke dhurise Udaipur beheading laga video loi kena social media te viral banai kena janta khan ke bhoi khelai dia nimite. Dhura manu khan toh Darsim Buri, sal 26, Mahavir Prasad, 35, Rahmat Ali, Iqbal Hussain, 36, aru Pitambar, 21 year old khan thakise. Darsim Buri pra post kura photo aru video te illegal hatiyar cholai thaka nimite police officer Sangria EMI Chand pra tai ke bi dhurise. Iqbal Hussain pra Udaipur hadsa laga video loi kena social media te post kura nimite tai ke dhurise aru Pitambar bi etu nimite police pra tai ke dhurise. Enforcement Directorate, Enforcement Department pra Vivo aru dusra Chinese firms khan te raid jaise koi kena jani paise. Enforcement Department pra Vivo ke milai kena 40 Chinese mobile manufacturing company opor te talash kurise. Tai khan pra Prevention of Money Laundering Act violate kurise koi kena. Itu talash jai thaka toh Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Bihar aru South phane kurise. Itu sab toh ek moina agete sorkar laga manu khan kunba pra rupees 5500, 551.21 crore Xiaomi pra seize kurise. Itu hi nohoi kena Income Tax Department pra bi jua sal Vivo aru dusra Chinese firms khan te talash jai thaka opor koise. Rupees 500 crore revenue opor tai khan pra disclose thik kura nai. Olop moina nimite Chinese smartphone companies khan to Indian sorkar laga IT Ministry, Ministry of Home Affairs aru Ministry of Corporate Affairs khan laga dhyan te ase, PMLA opor te non-compliance thaka karne. Nagaland TV Nagamese Prime Time to yate pra samapt kuri ase. 7 baji te apni khan karne English khobor loi kena ahibo. Sai thakibi Nagaland TV. Dhanyabad.